Malawi Today. The DC Presidenti wantu osauka woyamba kuno ku Malawi kuzuka nsomama wa uno kukuyimirira nino a Malawi kukulankhulira nino a Malawi amene mmakhala ndi mawu amene mmakhala ndi nkhawa koma mwina mmasowa njira yokuti nkhawa zanu zimveke. Ine ngati president wanu wa anthu osauka ndizayima pa chilungamo ndipo sindizapanga mantha konse makamaka mu dziko langa limene ndinabadwira muno ndipo sindili kunja ndimakhala konkuno ndimayenda sopena paliponse opanda bodyguard kwa amene angandifuneyo atha kundiyimbira foni pa 0 awiri 365 035 0 awiri 365 035. Ine sinimapanga mantha ndipo sinimaona kuti ati uyu ndi wa ame uyu ndi wa polisi uyu ni ndani. Ndilibe nanu ntchito ine anga amene ndimawayimirira ndi a Malawi mu nyengo imene ya mundikhululukire. Mundikhululukire amene kwa nthawi yoyamba wagona kuchikwawa kunchalo kampeni itafikapo zitafikapo tu ndale zafikapo somano pamene kwasala masiku 4 okha kuti anthu apite ku kampeni yesirizira komanso anthu akavote masiku 4 okhatu kwati anthu asirize kampeni komanso anthu akavotera chiwiri lino. Olira alire osangalala asangalale komabe mawu anga ndi omwe aja kuti a Malawi popita kumeneko mukamukumbukire Chilima mumuvale Chilima ujayo nkhope yache ija muziyang'ana kunena kuti munthu amene uja should not die in vain. Tidzaziwe zimene zinachitikazo kuti munthu amene uja ndi anthu ena aja anayenda bwanji ndipo a Malawi si nthawi yomvera munthu chisoni kuti azikanena kuti ati mundikhululukire. Ati akukhululukire ni ndani? Iwe ndi amene ukawuza anthu kuti muzapita ku Kenani ndi uja ukanena kuti osadandaula iyayi we are fixing the economy. Iwe ndi amene ukanena kunena kuti you must trust the process. Lero linde after 5 years ndiponso ndi 6 years mwatafuna mwabayiba ndalama mwanamiza a Malawi za fetereza apaso ndi pamene mukuanamiza a Malawi kunena kuti fetereza tizimugulisa 90 wina 50 nambala wina 15 kani nambala ndija ndakupasa nijatu a Malawi amene atakagule fetereza kapena wamugula fetereza 90 yo atenge screenshot ya receipt anditumizireni imene ija ndi chinyenga aphunzisi. Kodi tu andale tikamanena kuti andale amakufuna nino nthawi ya voti ndiye ndi izitu taona ni iniwe ndikamakuuza kunena kuti akuluakulu popita kumene koko mumvale nkhope ya Chilima sikuti ndikungonena tuya mwachisanzo tikamanena kuti Chilima anali akatundu Chilima amalifunira ziko lino zabwino tapita ni mwachisanzo muone mmene akupangira andale. Palibe wandale wapita kukasasire kukaona anthu aja akuvutika aja kukapanga kampeni kukhala nawo ndikuwatonthoza. Palibe kukasasire kumene ame anthu oyipa kwambiri awachita deploy ana kuti apite mma centers atazikapanga mmene momwe azikanamizira ngati akubweresamo chitetezo ili filimu yokuti atazibera mavoti. Kodi zonse zimene mukupanga kuti kuziziwa mwanyamula ana amene angotuluka kumene ku training kuwasiya akuluakulu wa experience ndikuwavazika uniform for the first time ulendo nawo mma center konse kumene kuli a opposition stronghold yawo mwaikaikako ame ati ncholinga kuti atazikasinthanisa mabokosi koma ndema upondatu undu uthenga opita ku opposition mudziwe kunena kuti anthu abwera kumene ndi ana okhaokha ame kaya munimanga kaya simunimanga zili ndi inu ndilibe nazo ntchito koma tikuyenera kuti chisankho chimene chichiyende mwa chilungamo aliyense akavote avote munthu amvotere munthu amene akumufuna. Ine sinimapanga za uchisiru iya ine sinimawopa wina aliyense. Ziko lino ndiratu andi ziko ili ngati sitili samalira kuzakhala mavuto opsa
choncho anthu akukasasira Jackson ndi Amalawi anayenera kuti anthu amene ajawo aziwe zimene zikuchitika mu dziko lawo, aone andale kuti manifesto yawo ndi bwanji, akuti chani, akuwasamalira bwanji. Anthu ena amene ali osafunikira kwambiri muno m'Malawi tikamanena kuti Chilima akanakhalapo ndija anthu akulikoma Island. Kulikoma Island, kuchisi Island palibe wandale wafikapo, even olo wameke amene palibe amene wapitako kumene koko, koma muona polengeza bajazi ni akuti likoma chisi Island kachani kumene koko azipita kwa amekiyo kumakalengeza ku azikalengeza ngati ndani. Ndi wandale mmozi yekha amene anapita kumene koko kukacheza ndi anthu akulikoma ndi Malemu Chilima basi. Ena osewa palibe amene wayerekeza munthu molo mmozi kusonyeza kuti anthu akulikoma aja amatengedwa kukhala agalu. Anthu akulikoma amatengedwa kukhala anthu osafunikira, amafunikira nthawi ya voti basi. Kuteloko ndi pamene munthu mwaone aujana ndale watazipanga matama kumalankhula za kulikoma. And it is better likoma ikanakhala ziko paloka. Ma-Island wonse mukanangwa achita declare kuti akhale maiko paoka, even kukasasire kuja anthu amene ajawo sanayenera akhale Amalawi ya. Ndizomvetsa chisoni. Ndiye wina chazikanena pano kuti mundikhululukire, atakukhululukire ni ndani? Ndipo tu kandi misala kandi chani panayeneranso kuti anthu ma presidential candidates wa musamangowalola kuti aziyima tuya, muziyayeza kaye m'mitu mwawo kuti amene ali bwinobwino kapena mwina ena awapenga, chifukwa zimene zikunenedwa zosiyana kwambiri ndi zimene Amalawi amaziyembekezera. Choncho munyengo imene iya mundikhululukire. Imene anthu akuvutika kwambiri ndi mafuta, ndipo ngati kuli kulozedwa kaino opposition mamuloza zanuyo mamulakwira kwambiri. Inu mukaloze pakana mafuta ufiti wa mtundu wanji, mafuta nthawi yokuti anthu apita kovota. Ndiye ngati akukulengeza ninu opposition kumanena kuti opposition akuchita sabotage nkhani ya fertilizer, nkhani ya mafuta. Inu ngati muli ndi aja amachedwa alangizi eni a president mukanamulangiza kuti ngati boma likuchitidwa sabotage nkhani ya fertilizer ndi opposition, komanso nkhani ya mafuta ndi opposition, ndiye kuti akulamulira ndi opposition yo kunali bwino kungochoka. Izi nkhani za boma izizi sizimafunika kukhululukidwa. Even olo ku UK iko Nkuzimayi deputy prime minister anapanga nkhani za msonkho osalipira bwino msonkho, nkhani imene ya nyumba mwaje amamanga nyumba kungolakwisa kulipira msonkho wa 44,000 etu Malawi kwaja anachita resign. Kuli bwanji munthu amene akuwajesa anthu chiteze, kuli bwanji munthu amene wakwezera anthu zinthu, kuli bwanji munthu amene waonesa Malawi nyekwe, ndiye molama kuti uchite resign ndiye uzikanena kuti ine mundikhululukire. Ati akukhululukire ndani? Andi sindikuziwa kunena kuti why are you so weak? Pakana lero ma ministers adakalibe mu cabinet. Munayenera mutese cabinet muitese ngakhale so inu mukananya mukamupite ku nyumba kwanutu. Fache ziko lino silikulira kumayendesedwa ndi anthu andale as we are going to the elections. Munayenera muchite resign nonse muchokechoke mboma mwa anthu system ya boma iziyenda yokha. Osakhala muzikhala ngati mukuopseza iyayi uminister unayenera uthe, upresident so unayenera uthe, muchita ujene dissolve litiro. Sikupita kupanga reshuffle cabinet koma muchite dissolve ku cabinet wo upresident wo muchite dissolve zonse. Ndi zimene zikufunikira atu. So musamana mizi anthu mundikhululukira, atakhululuke ndani? Palibe zokhululukirana, izi ndi zaboma. Anthu akuvutika kwambiri, mpite kunkhota-kota uku, mupite kumachinga uku, mupite kumulanje uku, anthu zigubu zijazo mafuta aja kuti athira kumapereka ina 10,000 yapadera, ina 5,000 yapadera, mene zavutira kuno ku Malawi. So ine ndizamukumbukira Chilima, ndifaje ndikukuzana ya Malawi kuti kumbukira ni Chilima pamene mukupita kukavota, chifukwa Chilima anali ndi welfare ya anthu. Chilima ndiye khayo presidential candidate amene anapita kulikoma kukacheza ndi anthu. Izi ndi chilungamo chake ndi zili mu history. Ena ndi awako anamiza anthu ku Nkhata Bay apepe kale kuti atazamanga university, abale walephera kuyimanga university.
Even olo primary sukulu ya kwanu konko kuli primary ina anthu ana amaphunzira m'mitengo nimaziphunzitsa amakwera m'mitengo ndikumaphunzira kulibeko china chilichonse kunkhata be mukalowera apo pakakwale apo muboma la Charangwe lero ndi alirira kwambiri maziphunzitsi amene andi a special needs amene anapita kumachinga teachers training college 2020-2021 kuzera kuja ku Montfort College pa mgwirizano umene unalipo pakati pa Montfort College komanso government of Malawi amene pakana lero sanalandire ngakhale ma certificate awo ndipo anthu amene wakuvutika kwambiri kwa zaka sopano 5 akhala akuvutika anthu even transcript imene sanawapase akhala kumapita kuma teaching practices kwa zakazi using their own money abomawo komanso a Montfort kumaanamiza anthu amene wawa kuti abwezera ndalama zawo 5 years now chaka ndi ichiso china tikulowa mu 6 years anthu amene wa special needs maziphunzitsi ma student teachers amene anasankhidwa almost 200 kupita kumachinga teachers training college kukaphunzira za special needs chifukwa ngati kuli dera lina limene anthu aboma amaliyang'anira kumbali ndi nkhani imene ya special needs ana ambiri akuvutika ana aulumali osamva aubongo osaona maziphunzitsi awo ndi ochepa muno Malawi ziko limene lilibe maziphunzitsi osulika bwino limakhala ziko limene lili lopusa kwambiri ziko limene silingatukuke tikukhanga tili ndi hidden treasure mwana amene wawa andi kunali program yabwino kwambiri ya diploma ODA1 imene anakapanga maziphunzitsi amene wa over 200 kuja ku Machinga Teachers Training College koma anthu amene wawa akhala akugubira kupita ku higher authorities akupita ku Montfort kupita kuboma kuyimbira kubomako kuayimbira amagagula kuti tatithandizireni pakana lero anthu amene ajawo sanachite graduate otima opportunities anthu amene wa alibe maziphunzitsi amene wa special needs teachers amene anakaphunzira movutika kwambiri difficult circumstances no allowances kusukuluko chakudya amachipeza movutika ma transport anali awo kupita kuujeni kuma teaching practices kumakagwirisa ntchito ndalama zawo kwa 3, 4, 5 years now koma anthu ajasanachite graduate oti anthu akulephera ma opportunities olembedwa ntchito kuti mwina olo apange nawo za mekizi akuakana kuti apite kwina akapufusire ntchito akuauza kuti sitingakulembeni iniyo ntchito mulibe zoyenerezeka ma transcript even kuti angu apasa graduation yekuti izapangidwe later on oyipa kana lero ndi ziko lompesa chisoni kwambiri ene andi awa maziphunzitsi amene munapanga ma interview lero limalomo kuti alembedwe ntchito mwalemba abale anu aipita aja 13 pakana 18 mwatenga azibale anu ndikuayikaika m'maofesi mo ndikualemba ntchito amene anakapanga interview yeniwo ndikuataya ndizomvesa chisoni kwambiri ena amene ndikufuna ndi alilire lero ndi anthu amene amapanga masewera osiyanasiyana under Football Association of Malawi komanso national amachida kuti Malawi National Council of Sports kumene kukukuli katangale kwambiri amene akuzunzika ndi anthu amene amapanga ma sports osiyanasiyana masewera osiyanasiyana kaya javelin kaya boxing kaya masewera amene mukwaziwa kaya volleyball anthu amene wawa ma sports discipline osiyanasiyana amene wawa pakana lero samapasidwa funding ina liyonse kuchokera ku National Sports Council of Malawi anasiya kuachita fund and yet papepa apo pamaoneka ngati anthu akupasidwa ndalama ziko lino ndilomvesa chisoni even anyamata amene wamasewera mipira kuujeni mu timu ya Malawi even ma allowances yawo ndi ochepa kwambiri amasiyana ni maiko ena
kunoko chimene timaziwa ndikuba basi andi osewera ajawo achina Gabadinho Muhango aja andani ose aja amene mmaziwa amangosewera mpira uja chifukwa chokonda dziko lawo koma ikafika nkhani yo apasa treatment yabwino kulibeko anthu osewera masewera osiyana akuzunzika kwambiri kuchokera ku National Sports Council of Malawi kumene kuli Katangale 3 years now anthu amene ajawo opanga kaya zopanga za ujeni zosewera bawo masewera osiyana kaya osewera za ujeni masewera apanchenga akuvutika kwambiri kuvutikatu sakuwapasa sponsor ujeni ndrama zina zili zonse kuti anthu amene ajawo atukule monga amene miyoyo yawo monga amene amapangira anzathu maiko ena even osambirawa mmadabwa maiko ena kumaona kuti anthu opanga zothamanga osambira akutukuka kwambiri koma kuno ku Malawi chimene timaziwa ndikupita ku parliament ndikukatenga ndalama phwii basi ndalama zija kumangomangira nyumba zanu mmakomo ena ndi awa a bet game amene anapanga mgwirizano ndi Football Association of Malawi FAM anapanga mgwirizano onena kuti mwana timu ina iliyonse ya ana akawina game mwana aliyese azimutumizira 50,000 mufoni mwaje pompo timu yawinayo ndiye ndikuuzeni tu ana aja asewera masewero awo pakana chaka chatha palibe ujeni mwana amene walandira ndalama kuchokera ku bet game komanso ku farm ndiye ndikumadabwa kuti kodi somano ndalama zinapita kuti ndalama zimapita kuti popeza mlonchi ja mmapanga ija siku lija munanena kuti timu imene yangowina siku lomwe pamene yawinapo ndi pompo muzitumiza 50,000 mukadula kuzikhala kha 40,000 44 46,000 ana aja azimva kuzizira koma ndithu asewera magemu chaka chonse a bet game komanso wafa palibe chimene chikuchitika kwayimbira mafoni amakuti tikupasani pakana chaka chatha Katangale kuno ku Malawi wafikapo kwambiri kuwatenga Malawi ngati zisilu kuwatenga Malawi ngati samaganiza choncho there is no way you can promote sports in Malawi chifukwa anthu akumapanga zimene zijazo ali ndi nkhawa anthu akumapanga ali okhumudwa we should not promise what we cannot do so ndikuwalirira amene wawa ana amene wawa ochokera ma sports discipline osiyana both ku National Sports Council of Malawi komanso a bet game afamu mukuzuza anthu kwambiri andi zimene zizi unduna ona za masewero munayenera kuti mulowererepo chifukwa kukuchitika za chinyengo kwambiri osewera masewero osiyana akuzunzika kuno ku Malawi chifukwa cha mchitidwe wa Katangale nkhani ina imene ndikufuna ndilankhule pano ndiyopita kuja kumachoda kuti ku local government maka ndikufuna ndikupempheni inu anduna mwina asana kuyimiseni mupite ukuku kuchikwawa mukaone mmene mafumu ena ma TA ena akuzunzira anthu mukaone pali atiye ena sindikufuna kuachula zina ndingofuna ndi apase ulemu atiye akuchikwawa mwezi wina uli wonse pa folo akumaitanisa ndrama 5,000 kwa mafumu wawo andi mafumu alipo 350 atiye amene wawa amakhala kunchalo ndipo ndikufuna kuwalemekeza atiye amene wawa ndikufuna ndisawachule zina chifukwa ndi atiye koma kuyitanisa ndalama kwa mafumu wawo aliyese 5,000 atiye transport pa folo pena paliponse mwezi ukangokwana amayitanisa transport and yeti transport yawo kuchoka kwawo kukafika ku headquarters kwawo amalipira 5,000 kapena 4,000 koma amayitanisa kwa mafumu 350 5,000 aliyese komanso pano akunena kuti ati president Chakwera wayimbira foni kunena kuti asankhe ati aphungu oyang'anira za chipatala za agriculture zosiyana za ezi ndiye ati apange phwando la aphungu amene owo aliyesenso mfumu mu 350 muja alipire 7,500 ati kuli phwando koma kuifufuza nkhaniyo ndionama
komanso akunena kuti president Chakwera yemweyo wayimbiraso afumuwo kunena kuti afuna amangire secondary school asanapite kovota, amangire secondary school kaya mwina kapena iyayi lachiwiri lino akavota pajatu akunena kuti akunoguma akangovota lachiwiri lino achosedwa ntchito, kaya mwina president ndamene ati awine kaya koma alengeza pomba chatu zanalija kunena kuti ndikufuna akunoguma amene akundichitira sabotage za mafuta lachiwiri lino ndi achose ntchito. So akunena kuti ati president Chakwera wayimbiraso atiye amenewo koma anopa chilungamo chache kumafuna kumanena chilungamo osamaopa iya ndi angowe atiye ngowe. Akunena kuti akuauza anthu awo kunena kuti Chakwera akufuna amange secondary school kwawo kwa atiye ngoweko ndi aliyense alipire 37,500 ati yogulira malo. Kodi munthu tiye ungagule malo muuje ni mudera lako masa ukanangolamula kuitana mafumu ako mpeze malo amene ali abwino ndikumangapo sukulu koma ati mfumu yena aliyense group village ndi saliso group aliyense alipire 37,500. Ndizomvesa chisoni kwambiri. Ndikuona ngati nkhani ngati sindiyilankhula nkhani ndiyoona sindiyilankhula ndiye kuti ndi alakwira Malawi ndi akwati ngowe kuchikwawa akuitanisa ndalama mwezi wina uliyonse 5,000 mwezi wina uliyonse 7,500 panonso akufuna 37,500 yomangira sukulu imene Chakwera waauza kuti pasanafike povotapo tikupangira li sukulu. Likalino that is mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village T.A. Mabuka box 76 Mulanje Malawi, Southern Africa.